Hello, good morning guys, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फिलहाल दोस्तों, अभी अभी जस्ट उठा है, तो मैं ब्रश करने वाला हूँ। फिलहाल यहाँ पे मेरा ब्रश देखो, और ये टूथपेस्ट ले लिया है। उधर में टूथपेस्ट रह गया। तो ब्रश मार के हम निकलने वाला है काम के ओर पे। A few moments later. अभी चलो, अभी खाना खाएगा, उसके बाद में काम में जाएगा। देखो, आलू, ये मिर्चा का चटनी, ये खार का सब्जी है। तो अभी खाना खा के निकलते हैं काम पे। Hello, good morning guys, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। फिलहाल तो दोस्तों, मैं ये ऑफिस का बाहर में हूँ, आपको मैं दिखाते रहता हूँ। यही है, बगल में कुछ शादी के लिए कुछ सेट लगाया हुआ है, देखिए, देख ही सकता है इस तरह से। यहाँ पे ना बीच में हम लोग बहुत मच्छी यहाँ पे पकड़ता था और पूरा लाइन करके आदमी बहुत सारा होता था यहाँ पे, लेकिन अभी थोड़ा बैन किया हुआ है क्योंकि ये गवर्नमेंट का फिशरी है, तो यहाँ पे उसका ऑफिस है, तो आप सोच सकते हैं। Online delivery office alongsi do hai. Okay, pini ke jo weather mepik an, langtha Behera ta mane arni keso thektik, arni so thektik tame mane arni ne so-o pu tame de. Anta ingsam dep ya, ingsam dop ya, sengaja. Lasi neli dam, hem dam, non mo ne mo chiklo lom ne pini hedi. Anta damji he, hem dam ta dak pen Karbi Anglong pen video lok pen nanglitum aphan tame neli kabonai tha. Lapen lapu-an chalo, pini videos abang ke neli nangpaklang pon bom de ha. 2 hours later. Hello guys, आप देख ही सकता है कितना खूबसूरत लग रहा है, देखो। Hello, don marli atum jo lang-ik tha to. Views langmepik jodi, lake Haflong pudam ta Haflong town lo he, lake Mulhoi arong lo, ladak pen chenglok ke, lahai, la church thepo thepo punon, pen ha lapan putna. Non neli do kedai ho. La gallery point do dak ho. Dak ke Synod Gallery pusi pu he. Do. Non neli lapu arleng hedi, ipu pen vangbom kanghong lo ne, halatum pensi vang ya parcel nangchingthum aphan hedi. Lasi ne kanghong, non dak videos banai ya. Dak lo Mulhoi arong hedi, Upper Mulhoi pu arong hedi. Wow. A few moments later. Dak ke, lake mandir lo, mandir la Govinda Mandir pusi pu he, Third Colony, location abang ke. Non dak pen ne kedam pulo. Chena nam lok mat chepon bom yo.